ပန်ဆင်အပ်သော ကာယကံ ဝစီ ဝစီကံ ဝစီ မနောကံ ဝစီများ ကင်းစင်၍ အလိုရှိရာ တောင်းတပန်ဆင်အပ်သော ကိုယ်လည်းကျန်းမာ စိတ်လည်းချမ်းမြေ့ လိုအင်ဆန္ဒများ ပြည့်ဝကာ စောင့်ထိန်းအပ်တဲ့ သီလ ဒါန ဇာကီပါရမီကုသိုလ် မညစ်ညူးဘဲ ဘဝတိုတိုနဲ့ မဂ်ဖိုလ်နိဗ္ဗာန်တိုင်အောင် ရရှိခံစားနိုင်တဲ့ သူတော်ကောင်းတွေ ဖြစ်နိုင်ကြပါစေ။ အားလုံး သရဏဂုံ သီလ ဆောက်တည်ကြရအောင်။ အားလုံးသော မိသားစုများဖြစ်ကြတဲ့ ရဟန်းဒကာဒကာမများဖြစ်ကြတဲ့ ဘုရားသိမ်တော် ရဟန်းဒကာကြီးဖြစ်တဲ့ ကိုအောင်၊ ဘုရားသိမ်တော် ရဟန်းမကြီးဖြစ်တဲ့ မချွတ်ချွတ်မောင် မိသားစုများ၊ မိသားစုတွေရဲ့ အိမ်အိမ် အိမ်နေရာမှာ သရဏဂုံသီလ ဆောက်တည်မှာဖြစ်တဲ့အတွက် ဒီမိသားစုတွေနဲ့ ပတ်သက်ဆက်စပ်တဲ့ ဒီမိသားစုတွေရဲ့ အိမ်ရဲ့ဝန်းကျင်၊ ခြံရဲ့ဝန်းကျင်၊ မြေကြီးရဲ့ ပူဇာဝန်းကျင်မှာ စောင့်ရှောက်နေထိုင်ကြတဲ့ သမ္မာဒေဝ နတ်မြတ် နဂါးနတ်အပေါင်းများ၊ မြင်မမြင်တဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်များ၊ ရှိနေတဲ့ မိသားစုများ၊ အထူးသဖြင့် လူရှင်လူမတွေရဲ့ အနန္တအကိုင်းဝင် ကျေးဇူးရှင် မိခင်ကြီးတွေ ဖခင်ကြီးဖြစ်တဲ့ ဒကာကြီး ဦးကြည်ရှိန်တို့ ဒကာမကြီး ဒေါ်သိန်းမြင့်တို့နဲ့ သားသမီးတွေ ကုသိုလ်ကောင်းမှုပြုလုပ်တဲ့ ပုံရိပ်တွေကို ဟိုးအဝေးက မြင်နိုင်စွမ်းရှိလို့ပဲဖြစ်ဖြစ်၊ နတ်များထံမှ တဆင့်စကား တဆင့်ကြားလို့ပဲဖြစ်ဖြစ် ကြွရောက်ပြီးတော့ ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာ သာဓုခေါ်ပါ။ ဦးဇင်းတို့ ဖိမ့်တကာ ပြုထားပြီးဖြစ်တဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်အသီးသီးနဲ့အတူ ယခုမျက်မှောက်ရောက်ရှိနေတဲ့ မိသားစုများအားလုံး သရဏဂုံသီလ ဆောက်တည်ကြရအောင်။ Ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlaṃ samādiyāmi. ရှင်ဘုရား၊ တပည့်တော်တို့သည် ရှေးဦးစွာ မြတ်စွာဘုရားကို ရှိခိုးပါ၏။ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. သရဏဂုံသုံးပါးကို ကိုးကွယ်ရာဟု၍ ဆက်ကပ်ပါ၏။ ငါးပါးသီလကို အသီးအသီး ကျင့်သုံးခံယူ ဆောက်တည်ပါ၏။ ရှင်ဘုရား၊ သုံးဆောင်များစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါဒ်ရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ တို့အိမ်တွင်းမှာ၊ တို့ခြံတွင်းမှာ၊ တို့လမ်းတွင်းမှာ၊ တို့ရပ်ကွက်တွင်းမှာ၊ တို့မြို့ရွာတွင်းမှာ၊ တို့နိုင်ငံတွင်းမှာ ညာသတ္တာ ညာဒေဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါဒ်ရန်ဘေး ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ သတ္တဝါမှန်သရွေ့ တရားတွေ့ ချမ်းမြေ့သာယာရှိပါစေ။ Appamādena samatiṭṭhāma. ကဲ ဦးဇင်းတို့ ရောက်တော့ရောက်ခက်ပြီးပြီပဲနော်။ ဦးဇင်းတို့ ဖိမ့်တကာ ပြုထားပြီးဖြစ်တဲ့ နတ်ဒေဝများနဲ့အတူ မျက်မှောက်ရောက်ရှိနေတဲ့ မိသားစုများအားလုံး ပရိတ်တရားတော်များ နာကြားကြပါကုန်စို့။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo. Bhikkhumānā bārāṇasiyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ navaṃ lokuttaradhammeti. Sabbepi me buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārattarisu tiyāmarattimarittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ. Tasmā hi ne rakkhatha appamattā Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunisamāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vaggañca, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bahavoca dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi vippamutto, chaccāpi tāṇāni abhabbantaṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vereṇṇuṃ varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avivudhamyasandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu nātimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kuletvā na dukkheto na ca khuddamācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, uddhamadho vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, jāto jānaṃ paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanukaṇṭhe, evamhi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chābhiṭhātaṃ vā lomahaṃso na hessati. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Sādhu, sādhu, sādhu. ဤနေ့ဤရက်ဤချိန်ဤဤပရိသတ်ရှေ့မှောက်၌ မေတ္တာသုတ်ပရိတ်တော် ရတနာသုတ်ပရိတ်တော်တို့ကို ရွတ်ပွားခဲ့ပါပေ၏။ ဤစကားသည် မှန်ကန်သောသစ္စာစကားဖြစ်ပါပေ၏။ ဤမှန်ကန်သောသစ္စာစကားတို့ကြောင့်၎င်း၊ ဤပရိတ်တရားတော်များ၏ တန်ခိုးအရှိန်စွာအာနုဘော်တော်ကြောင့်၎င်း၊ ဤပရိတ်တရားတော်များကို ရွတ်ပွားရသောကုသိုလ်ကောင်းမှု၊ နာကြားကြရသောကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့ကြောင့်၎င်း၊ ဤနေ့ဤရက်ဤချိန်ခါမှစ၍ ဤမိသားစုအပေါင်း၊ ဤပရိသတ်အပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် မကောင်းတဲ့ဘေးဥပဒ်အန္တရာယ်ရန်စွဲမှန်သမျှ ဘေးချမ်းဖျက်ဖြား ယာဉ်မနာသကဲ့သို့ ကင်းစင်လွတ်မြောက်ကြကုန်၍၊ ကောင်းမြတ်သောအလိုရှိအပ်သော စီးပွားရေး၊ စီးပွားရေး၊ လူမှုရေး၊ ကျန်းမာရေး၊ ပညာရေးကိစ္စများ အဆင်ပြေချောမွေ့ကြပြီးလျှင်၊ ဘေးရန်ကြောင်းပြ ဆင်းရဲရောဂါကင်းစင်ကွာ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေကုန်သတည်း။